je vous apparaîtrai, peignant à moi-même une plaie de théâtre. C'est la première scène. La plaie que je peins pour vous n'est pas de ce monde. Un mauvais pinceau et des gouaches d'enfant suffisent à cette écœurante enluminure. Je la peindrai encore. Je l'ouvrirai encore, cette bouche noire à mon côté. Je la peindrai comme je l'ai vue au cœur de mes frères tombés au combat. Quel combat? Tu dis quel combat? Je comprends. On ne les a pas vus combattre. On ne les a pas vus tomber. Je la peindrai pour vous, cette blessure exagérée, et vous me regarderez la peindre avec tendresse et terreur, lentement, sillon de ma fidélité, car enseignant, elle vous dit que je n'ai pas renoncé et que je suis bien le frère de mes frères disparus. Vous et moi, attendons ce visage souverain qui chanterait notre perte, ce masque de la fatalité, cette face peinte qui murmure une maudite alliance, chef de statue qui ne grimace pas, sourcils qui toisent notre égarement, et nous sommes de mourir fidèles. Sur le trottoir d'une ville imaginaire, quelconque ville défigurée, la peinture goûte déjà, et le coup n'a pas encore été. Je saigne lentement mon ultime confiteor. Je saigne lentement sous les lustres de l'imbécilité. Je saigne lentement comme on embrasse son bourreau. Je saigne doucement et j'écoute couler la pavane du caniveau gorgé de ma peinture. Je saigne doucement par cette plaie rêvée les mots qui me vengeraient, certainement me vengeraient. L'odeur de rue morte et le saignement à mon côté me rassurent comme une berceuse d'un autre âge. Quand la douleur monte à mes dents, je dis, c'est celui que j'aime qui m'a poignardé. Ainsi je suis heureux. Je suis heureux ainsi, blessé dans l'ombre de mon drame. C'est celui que j'aime qui a piétiné ma joue. Demain, avec ce couteau, il nettoiera ses ongles, il coupera un morceau de viande froide et il tuera un scarabée. Voilà l'exorde. J'ai été frappé un jour dans une bourgade sans musée, frappé par un inconnu et poignardé. Et je ne pouvais pas voir son visage. Je ne pouvais pas voir son visage dans le contre-jour du réverbère. Alors a commencé ce rêve. Ce rêve exact, comme on en fait quelquefois quand on meurt. Je mourais, je meurs. Le sang coulait. Et enfin, ce rêve exact me permettait de dire ce que j'avais toujours caché. Je porte une cagoule noire. Ainsi tu rêves mon visage. Le visage que j'espère est sous un casque d'or, armorié de chimères effrayantes. Son regard est une eau dormante. La paupière est presque fermée, ou s'ouvre d'un coup trop grand et s'effondre encore. Mais l'œil est sous dans son lit. La lèvre tombe un peu et brille, humide, d'un pigment rare, rouge éclairant, vague abjuration luisante dans la salive et le vin. Le cou et la nuque ombrés d'un duvet outre-mer. Le parfum de ce visage est une odeur rance, cendre froide, lavande et soulerie miséreuses, sueur fière d'elle-même. J'attendais ce visage qui exige de moi la génuflexion définitive. En caressant les livres, je caressais sa venue. En caressant mes jambes, j'étendais l'espace amer de son règne. En caressant le monde, le crâne, en caressant la chevelure de mes cadets, le rocher méditerranéen, le marbre framboisé des églises, en caressant les recueils de mes poètes alliés, en caressant le suaire de mes frères tombés au combat, je caressais enfin ce visage. Je l'avoue, je caressais ce visage, en caressant les victoires de ma vie.
visage de mon bourreau, tu es l'œuvre accomplie. Tu m'as regardé. Il y avait dans ton regard une douceur qui m'a donné envie de te frapper et de t'humilier. Enlève tes chaussures et danse sur ces morceaux de verre. Voilà comment je me peindrais. Poignardé un soir d'octobre dans une ville de province. Poignardé et contraint d'exécuter toutes sortes de danses pour réjouir mon bourreau. Mon bourreau. Mes bourreaux. La blessure me fait entrer dans un songe magnifique. Mes bourreaux. Garçons ennuyés par le rôle que je leur fais jouer. Sur leur front ce casque d'or, cette armoirie que j'ai ciselée avec mes dents. Garçons de province. Mes bourreaux. Que j'aurais rendu furieux par mes regards un soir d'octobre. Ils m'auraient poignardé, et les humiliations qui suivent seraient pour eux une besogne sans joie, une ivresse fade. Je vous apparaîtrai, peignant à moi-même une plaie de théâtre, son vermillon de phare rance. Et vous m'entendrez dire, la plaie que je peins pour vous n'est pas de ce monde. Exagérément béante, complaisamment entretenue. C'est de là que, public imaginaire, vous entendrez ma plainte imaginaire. Et moi, peintre de vermillon démodé, j'entendrai vos applaudissements imaginaires applaudir ma mort imaginaire. Voilà la vertu de nos planches. Chausse-trappe pour le réel. Trompette pour le réel en marche. Ma plaie n'est pas de ce monde, elle est l'orgueil du demain. Vermillon surfait et littérature excessive. Vous m'aurez vu peignant cette plaie et nous imaginerons ensemble un calvaire idéal. Poignardé. J'aurais été poignardé et je perdrais l'esprit dans une ville de province, bourgade chimérique, disons défigurée pour faire court. Défigurée, oui. Ne reste plus que le château des Ducs et mon bourreau. Lui, l'église. Le visage de mon bourreau, tu es l'œuvre accomplie. La deuxième scène, donc, le visage de mon bourreau. Tu m'as frappé. Pourquoi? Je ne sais pas. Tu vas me frapper encore? Je ne sais pas. C'est une flamme noire, cette joie. En me frappant, tes yeux brillent. Je vois tes yeux qui brillent sous le masque. Je vois ton regard d'enfant sans destin. Et quand ton poing se lève, la majesté des catastrophes naturelles. Il faut que tu me frappes encore. Encore pour qu'il y ait de la beauté. Cette beauté qui toise, cette beauté qui exclut. Il faut que je te regarde d'en bas. Mon temple. Je suis un mendiant sur tes marches de marbre. Parfois, sous ton masque, je vois un trait blanc de ta chair, le cou. Quand tu te baisses pour vérifier que le coup a bien porté, pour voir la marque brûlante sur mon bras, ton dos découvert entre le pantalon et la chemise, c'est plus lumineux qu'un poignard. Ta chair blanche, c'est l'aube, l'aube infernale qui torture les miséreux. J'aime ce temple que tu décores me crachant dessus. Tu es l'ennemi, l'abjecte puissance, l'Occident défiguré. Et chaque fois que tu me donnes un coup de pied dans le ventre, je deviens enfin, l'enfant aux mains usées des usines de Taïwan, les crucifiés du progrès, les immolés clandestins du Minotaure au costume 3 pièces, cher à monopole que l'on brûle par intermédiaire. Je suis la fumée des offrandes, je suis l'aromate consommée en honneur des dieux humains. Le drapeau français est tatoué sur ton épaule, je l'ai vu. Donne-moi l'argent. Tout dans ce portefeuille. Tiens. Photo d'enfance. La piscine gonflable, la Méditerranée. La petite chienne blanche et noire. Déchire tout. Oui, ma mère, ma grand-mère, mon père. Déchire tout. Tous les visages qui se sont un jour penchés sur moi et m'ont fredonné un destin de prince. C'est toi le prince,
famille plein de certitudes. Toute la blancheur, toute l'écume, toute la neige de l'abjection. Et l'argent, prends-le. Quelques billets. Frappe! Fais des grimaces. Fais-moi rire. Je te paye. Tu as appris cela de tes pères, donner l'aumône à l'ouvrier en le retenant sur sa paye? Des grimaces, oui, oui. L'enfant qui trouve la soupe mauvaise. L'ouvrier qui crache dans ses mains. La jeune femme abandonnée au soir de ses noces. Le vieillard qui a perdu son dentier. La vieille mendiante avec son foulard. Le bossu ridiculisé un soir de Noël. L'idiot du village quand il croit qu'on l'aime, autrement que par pitié. 3 francs. 3 francs. Oui, ces grimaces ne valent pas plus. Mais ton rire, je l'ai entendu. Ce fracas luxueux de ton rire. L'insouciance exacte. Le cristal. Paye-moi pour que je te frappe. Tiens, 3 francs. Donne-moi 3 francs d'abaissement. Tu m'as insulté. Tu n'as pas voulu chanter avec nous les chants de notre clan. Tu as médit de mon père. Tu as ridiculisé ta race en t'habillant en femme. Tu es ce que je vomis, ce que je vais anéantir, et je veux que tu souffres. Je veux que tu souffres pour racheter l'offense que tu es à la race de mes pères. Voilà comment j'ai été, un soir d'octobre, poignardé par un jeune homme masqué. Voilà pourquoi je saigne sur le pavé de cette ville sans nom. Avant qu'il parte, mon temps, je lui demande encore une chose, la seule chose qu'il ne faut pas demander. Montre-moi ton visage, mon bourreau. Montre-moi ton visage, que je puisse jouir en mourant. Mais il n'en est pas son masque. Il pisse sur moi en riant. Il pisse sur moi les litres de mauvaise bière, les litres d'alcool de pauvre et de paroles de revanche. L'or de son urine est pour moi comme un grand suspensoir de cuivre et d'étoffe qui décore les statues de la Vierge. Commence alors mon agonie. La parfaite mise en scène de mon agonie. Et c'est d'abord un souvenir qui s'impose, un souvenir qui revient à moi, je ne sais pas, sans doute à cause de la lumière aveuglante des phares de voiture. Mon bourreau repart dans la lumière aveuglante. Je me souviens de mon père, dans cette lumière victorieuse. Lui. Il revenait de la chasse. C'est la 3e scène. Le sanglier. Et je représenterai mon père comme un héros d'un autre âge, insensible à mes douleurs, mais infiniment concerné par le devenir de l'homme. Je parlais de lumière aveuglante pour convoquer là un vieux souvenir. Mon père me réveille en pleine nuit et m'entraîne dans le jardin. Je porte un pyjama bleu pâle qui semble presque un uniforme. Et dans le jardin, qui n'est éclairé que par les phares jaunes de la voiture, les hommes, les redoutables amis de mon père, parlent, rient et fument debout dans la lumière aveuglante.
gravier de l'allée. J'ai conscience déjà de la prédestination de ma chair d'enfant, chair blanche pour un sacrifice qui est mon honneur. Déjà enfant, je rêve d'être attaché et frappé, fouetté. J'ai moins de 10 ans, et il ne me semble pas de place plus haute et plus enviable que celle du supplicié. Le bleu tendre de mon uniforme de sommeil s'est allié à la noirceur fière de mes pressentiments. Il n'est pas de plus grande joie, de plus parfait émerveillement que de voir, je n'ai pas 10 ans, les traces d'une brûlure sur mon ventre, la piqûre d'un compas sur mes seins, la rougeur emblématique d'une épingle à linge avec laquelle se pinçaient mes cuisses, ou la trace sourde d'une corde avec laquelle j'ai frappé mon torse. Mon corps est armorié, et je cache dans la salle de bain les traces bénies des tortures que je m'inflige. J'ai moins de 10 ans, mais chaque marque sur mon corps, surtout le torse et les cuisses, est la fleur adorée d'un herbier fatal. Je nomme ainsi de tous les noms que j'aime certains bleus, entretenus en me pinçant dans l'embrasure de la porte, ou en appuyant avec force les angles durs d'un livre pour enfants dans mes tétons clairs. Ismaël, Nathan, Raphaël, Thomas sont les noms que je donne à ces bornes magiques de mon histoire. Je n'ai pas 10 ans, mais déjà un mot me fascine, au point de trembler en le prononçant. Et ce mot, dont je refuse obstinément de savoir la signification, et qui m'enivre, et que je murmure à genoux, c'est le mot simulacre. Dès la petite enfance, le mot simulacre campe effroyablement mon corps. Je durcis en le prononçant, je m'étrangle, je sue, et j'attends tout de lui. Plus tard, le terme simulacre d'exécution sera pour moi comme un éclat de quelque vérité entrevue et inavouable, bijou perdu dans le lit d'une rivière. Avec le mot théâtre, je dissimule, je dis sentir l'adoration pour le art et le simulé du mot simulacre. Mes tortures ne sont que des simulacres, et quand je m'allonge nu sur le sol du garage, quand je sens sous moi la poussière, les clous, les objets rouillés ou les morceaux de verre, je murmure pour parachever mon œuvre. Je murmure à en saouler toutes les significations présumées. Je murmure le mot de ma naissance et de mon calvaire. Simulacre. Mais revenons au souvenir. Je suis réveillé en pleine nuit. Et si les hommes parlent et rient dans le jardin, c'est qu'ils reviennent de la chasse. Et je vois en contre-jour le cadavre magnifique du premier sanglier tué par mon père. Viens, viens, approche, n'aie pas peur. Mon père est alors un jeune homme d'une grande beauté, un jeune chasseur mince et rieur. Il vient de réveiller son fils pour lui présenter le gibier abattu, pendu au tilleul noir d'un autre âge. Je suis ensorcelé par l'odeur de mon père. Et je sais que nous sommes là dans un instant où ma vie d'enfant délaissé se change en un ancien poème qu'il me faudra copier et lire ma vie entière. J'imagine qu'il ne sera pas possible de représenter sur cette scène un enfant de moins de 10 ans nu et s'infligeant à lui-même des souffrances enivrantes et murmurant des mots incompréhensibles, simulacre, sévice fustigé, réquisitoire, flagellation, confiteor, représentation, icône, sacrifice. Mon père désigne du doigt la splendeur du trophée. Je deviens un statue de pierre chantant la gloire des statues de chair. Le cadavre du sanglier a la majesté morbide des dieux égyptiens. Il est violet et grenat, oursin géant, vallée de l'effroi, bouche du mystère forestier. Mon père éventre le sanglier avec une grâce que je ne lui
la lumière jaune. Les intestins magnifiques de la bête battent sur le papier journal. La peau ouvre sur un monde d'entrailles. L'odeur est prodigieuse. Il faut parler de sorcellerie, puisque mon âme est mise à nu, révélée dans l'obscénité sauvage de son odeur, puisque mon histoire est lue dans les entrailles du sanglier, et puisque désormais la scène grandiose de ce démembrement scelle la malédiction bien-aimée à laquelle je vouerai ma nuque. Je suis attaché, enfant de 10 ans en costume bleu pâle, à la plus basse branche du tilleul, et dépecé par le couteau jeune de mon père. Mon père décolle ma peau et nomme chaque partie de mon corps écorché. Le don de moi-même à ce cauchemar, à l'odeur parfaite d'une charogne qui crie vers le ciel. Le ciel, où est-il? Derrière les branches du tilleul? Le ciel, où est-il? Aveuglé par les vapeurs et le murmure du moteur de la voiture, où est-il ce ciel noir, quand la pupille de mon père est une tête d'épingle et que ses yeux prennent l'exactitude du prédateur? Mon père partage mon corps entre les chasseurs. Il y a là-dedans des règles qui m'échappent. À qui destines-tu mon épaule? Et qui a l'honneur de mon foie? Je suis partagé entre les guerriers. Il n'est pas de plus haut devenir. Je m'endors. C'est le lendemain que j'apercevrai sur mon pubis mes premiers poils, poils que je prends pour ceux de la bête, tandis que mes mains sont encore odorantes des gestes de mon père. Pour complaire à cette complaisance obscène, j'aimerais vous montrer la photographie de mon père jeune homme. Cette photographie que ma mère cache encore dans son album. Et c'est pour cela que ma mère entre en scène avec sa fausse timidité. Quatrième scène, la photographie. Cette photographie, celle que tu gardes dans un recueil de poèmes démodés, entre un poème sur le rivage qui dit « c'est ailleurs, ailleurs qu'il faudrait être » et un poème sur le retour du guerrier, la guerre deviendra éternelle quand en rentrant tu ne seras pas fêté. Entre ces deux poèmes, la photographie de mon père, cette effroyable image du vainqueur, sourire carnassier de petit mâle qui ne veut rien entendre. Voilà l'image que tu cherchais. C'est une photo de lui à la plage, en Algérie. Il jouait à sauter du haut d'un rocher avec des parasols. Le soleil blanchit ses traits. Ses yeux ont l'air bleus. Il est très mince. Il sourit. Oui, c'était avant la guerre. Le sourire est celui d'un homme qui n'a aucune question à poser. Il est en parfait accord avec son destin. N'a-t-il pas dit cela un jour? Qu'il était un jeune homme né à sa place. Il l'a dit. Et qui pourrait aujourd'hui encore dire cela?
aucune justification. Il donne raison de tout à ce regard. Et ton bourreau, lorsqu'il cachait son visage dans le bourgeon de la lampe, ne pouvait pas avoir d'autre visage. Le jeune garçon au sourire carnassier. Inculte. Ces yeux-là, vivre, c'est assez. Pas d'arabesque autour de ce verbe. Comme le soleil arrondit ses épaules, il n'y a aucune nostalgie, aucun chagrin, aucun regret, aucune inquiétude, c'est vrai. Son frère est mort. Mais il suffit qu'il frappe dans ses mains pour le faire revivre. Il est l'homme à son zénith. Et toi, de toujours mon pauvre enfant, toi le fils, tu es l'ombre portée de cette statue. Ressentiment et amertume, toi le fruit tombé, on te disait très tôt, jamais, jamais tu n'auras une enfance comme la nôtre. Tu vois ta mère rire sous les bougainvilliers, dans son bikini rose et lui, apportant des poissons effrayés. Couleur exagérée par les photographies de cette époque. Là-bas, le monde sauvage et premier. Là-bas, l'Algérie, où l'on jouait au volleyball éclairé par les phares des voitures. Je savais, en voyant ces images, et celles aussi en noir et blanc de défilés et de voitures en flammes, je savais que ma vie serait froide, et mon histoire éloignée de tout sens et de toute bénédiction. Jamais, jamais tu n'auras une enfance comme la nôtre. Alors tu as rêvé d'être poignardé par les vainqueurs. Tu étais l'enfant de la triste métropole. Ne regarde pas trop la photographie. Tu vas t'évanouir. C'est vrai, ma vue se trouble et je tombe. J'ai le temps de penser que je ne tomberai pas sur le sable blond, mais sur le ciment de la voie publique. Oh, si je pouvais au moins tomber sur un théâtre. Tomber dans un théâtre. Je me réveille et le sang coule encore. Je ne suis pas dans la rue, mais dans une sorte de chambre brûlée. Il y a une fenêtre, une seule fenêtre très haute. J'ai encore dans ma main la photographie. Mais mon père n'y a plus le même visage. Il a son visage d'aujourd'hui. C'est un homme de 50 ans, humble et doux, beau. Oui, mais cette beauté des plus cruelles. 5e scène. Le chien du voisin. C'est par cette fenêtre que j'ai tué le petit chien noir. L'abject petit caniche noir. Nous l'avons entendu crier et crever au tournant de la rue. Près du bassin sombre. Je ne supportais pas qu'il vienne renifler ma chienne. La chienne savante, mon admirable
chien. Ton père a fait quelque chose de très mal, m'avait dit une femme de la cantine. Et je pensais que peut-être je n'aurais pas le droit de manger à la même table que les autres. C'est moi qui ai reçu le garçon maître le lendemain. Votre mari a tué un chien, il est passible de 2 mois de prison ferme. Il a tiré sur la voiture. Aussitôt, un autre voisin dont le chien avait été empoisonné par une éponge nous met ça sur le dos. Jolie gloire de passer pour des tueurs de chiens. Ça t'apprendra à rouler dans des voitures de sport décapotables de citron. Donc c'est moi qui le marre, c'est moi qui passe la valise. Les propriétaires de chiens sont communistes, des Corses communistes. Et ils viennent prendre l'apéritif tous les soirs et demander réparation. La fille pleure, la mère pleure, on te propose de l'argent, on se drape dans une dignité de prolétaire humilié. Je propose à notre chien le même noir que c'est. Ça ravive le deuil, les pittoresques scènes de douleur méditerranéenne. Pour finir, ils veulent des oiseaux, va pour les oiseaux. La grande cage pleine d'obscènes canaries. Mais du coup, ils ne viennent plus et il faut que j'aille leur porter la cage au canard. Heureusement qu'on avait laissé la patte à la Société protectrice des animaux. Il paraît que c'est le voisin qui avait lui-même empoisonné son chien avec une éponge. Quand je tue des chiens, je ne le fais pas sournoisement, moi. J'importe les Canaries. Il n'y a que la grand-mère corse. Elle dit tout le monde de ça foutait le chien noir. Nous allons sur la tombe des chiens. J'ai perdu mon mari en 14, mon fils en 39 et maintenant le chien. Je pense qu'elle sous-entendait que sa famille avait été décimée par les fascistes. C'est pas une histoire qui fera de moi un personnage brillant.
Sixième, le livre détruit. Je creuse Que cherches-tu? ton premier livre. Tu meurs. Et je veux te le rendre. J'ai été son seul lecteur. Tu m'avais donné sitôt mis le point final. Une longue histoire, un peu floue. L'histoire d'un père disparu, d'un père défiguré par une bataille, je ne sais plus, les guerres napoléoniennes. Je crois qu'il y avait quelques pages héroïques sur la retraite de Russie. Le père retrouve son fils, le fils retrouve son père, mais ils ne savent plus qui est qui. L'ombre des arbres dissimule une dernière poignée de main avant que tout soit anéanti, tout lien dissous, toute transmission déroutée. Il y avait en dernier chapitre la description laborieuse d'un réverbère rouillé, relique de l'éclairage au gaz et qui n'illuminait pas la rue de leur séparation. Tu te souviens bien. Et puis, cet accident idiot, on m'avait offert une bouteille d'eau-de-vie et j'avais mis la bouteille dans cette sacoche de cuir avec le manuscrit. Un manuscrit d'enfant, écrit à l'encre sur un cahier d'écolier. La bouteille d'eau-de-vie s'est brisée et le lendemain, il n'y avait plus rien. Regarde, pas même les lignes du cahier, rien que des pages blanches. Ça et là, une rature au crayon à papier que l'alcool n'a pas fait disparaître. Une note dans la marge au crayon gris, mais plus rien. Rien. Voilà l'histoire de ton premier livre. Mon premier livre a été détruit par ton père après qu'il l'a lu. J'ai pleuré 2 jours. J'avais détruit ton œuvre. J'ai ri 2 jours. Mon père avait effacé le livre que je lui avais dédié. Ce livre vide est entre nous, comme un secret d'amour. Entre ma mère. Qu'est-ce que tu fais là? J'ai un livre, moi aussi. Un livre blanc. Tiens, le voilà. Retrouvé sous une pile de linge. Le livre seul. Le 7e siècle. Le livre scellé. On ne peut pas l'ouvrir. C'est mon 2e livre. Il faudra que nous parlions de cela. Il faudra parler des nuits que nous avons passées, nus l'un contre l'autre. Que je n'étais plus un enfant. Comment je te lavais et tu me lavais. Comment, quand papa est parti, j'ai occupé sa place. Combien de temps? 1 an? 2 ans dans ce grand lit conjugal? Ce jour où tu étais immobilisé et où je t'ai aidé à pisser dans un pot. Et comment j'ai lavé ton sexe? J'avais écrit un livre à couverture blanche. Je veux dire sur un cahier d'écolier à couverture blanche. J'avais 15 ans. Et je lisais tout cela. Notre amour. Mais je l'ai oublié. Et je ne l'ai retrouvé que 10 ans plus tard, sous une pile de livres de classe. 100 pages écrites en quelques nuits. Je ne me souvenais de rien. Livre absolument oublié. Je lisais sans rien y reconnaître de ma main. Le livre d'un autre. Mais quelle horreur! Et comme je ne l'ai pas supporté, je l'ai enfoui à nouveau. Je ne me souvenais pas de l'avoir écrit. Et maintenant que je l'ai oublié, l'oubli recouvre infiniment l'oubli. Ce livre scellé est entre nous comme un récit de guerre. Ce que dit ce livre, je le devine. C'est la plus grave des accusations. Oui. Il vaut mieux l'oublier encore.
guerre m'avait enlevé mon pays, mes châteaux, mes frères. Mon père était mort, et j'avais charge de ma mère et de ma grand-mère. J'étais une enfant en robe rose, et je devais comprendre mon destin dans les charniers d'une guerre absurde. J'ai juré de me venger, et je me suis servi de mon fils. Oui. Je n'ai jamais parlé de tout cela. La guerre, les exécutions en masse, sous mes fenêtres, ce soir d'avril 61. Des femmes et des enfants avec les mains sur la tête. Le feu m'a poursuivi toujours. Peut-être parce que j'étais belle et rousse. Et les roses que j'épinglais dans mes cheveux rouges avaient dû offenser les parcs. Et j'ai été jetée sur la route. Quand ton père m'a abandonnée, j'ai juré de me venger, je me suis vengée. J'ai bâti un château, et c'est vrai. J'ai payé la toiture en vendant des poèmes. Si c'était à refaire, je le ferais encore. Je vendrais tes baisers s'il le fallait. Je vendrais tes cheveux et tes dents pour payer la toiture. Parce que rien ne vaut un toit. Rien ne vaut un toit. Tiens, prends ce qu'il reste dans mes poches. $3. Tu vois, je les prends. C'est pas honte. Toi, tu es un enfant de la paix. Tu peux confondre le pain et les étoiles. Tu ne reconnais pas ma guerre. Tu n'as jamais reconnu aucune de mes blessures. Et pourtant, dès l'âge de 2 ans, je m'abîmais le visage. Ne fais pas ça. Toujours à rater un bouton, une plaie sur la joue, quelle horreur. Un jour, mon père m'a badigeonné les joues de rouge pour aller à l'école. Tant que tu te gratteras le visage, je te peindrai les joues en rouge. Et toi, tu ne m'as pas sauvé de cette délicate humiliation. C'était entre ton père et toi. Je portais la marque rouge des proscrits. Cela m'allait bien. Mais quand mes camarades de classe me demandaient pourquoi mes joues étaient peintes en rouge, que répondre? Mais tu n'avais qu'à dire, je fais de vilaines choses avec mes mains et je suis punie. Non. Je disais que j'étais un Indien adopté qui voulait retrouver ses anciennes coutumes. Un jour, je t'ai montré un mendiant au visage horriblement vérolé et je t'ai dit, si tu continues à te gratter le visage, c'est comme ça que tu seras. Avant de pouvoir dire ce visage est le mien, avant de pouvoir le dire avec une férocité dont je n'aurais pas cru mes dents capables, avant de mordre ces mots simples et de les cracher à la
portrait du grand-père a vieilli. C'est un lieu de friche sale, un taillis infect. Des papiers gras claquent dans les branches de buissons épineux. C'est mon territoire de chasse. Scène 8e. Question pour Artémis. Tu aimes toujours autant la chasse? Et qu'est-ce que c'est que la chasse? Le vieux paganisme. Tuer une partie pour la célébration du tout. C'est ici alors que tu retrouves ton arme. Oui, c'est ici, embusqué, attendant le passage de la bête. Et tu es invité parfois au banquet d'Artémis. Parfois. Parfois, les chants anciens et les danses anciennes me font souvenir que je suis un homme sous les astres puissants. Le fantôme de la petite chienne que tu aimais est à tes côtés? Oui. Et l'infect petit caniche noir, cette parodie de Cerbère. Je l'ai encore en joue, que cela plaise ou pas. Je ne sais pas si cela me plaît. C'est une chose que je ne devrais pas voir. Nous cherchons. Nous cherchons. Le siècle fini. Nous cherchons. Je t'avais dédicacé mon plus beau poème. À mon père, nous, les chasseurs. Je ne veux pas perdre de temps dans un inutile confiteor. Mes erreurs de jeunesse ne pèsent plus rien. Il faut que je m'éloigne de toi. Tu es sur mon territoire. Un accident est vite arrivé. Il y a ce gibier, là-bas, dans le taillis. Non, ne me laisse pas. Ne me laisse pas seul et blessé dans ce lieu inconnu. Trop tard. Il est parti. Abraham monte sur la colline. L'éternelle histoire des pères et mères honorera. Nul ne commande de les aimer. Mais honorer, ça veut dire quoi? Les voir dans leurs limites, peut-être. Scène 9e. L'apparition du bouc. Qui es-tu? Le bouc éternel, Celui du théâtre? celui de tous les théâtres, celui de toutes les fêtes, celui de tous les bûchers. C'est toi qui le poursuis. Non, c'est toi qu'il poursuit. Quelquefois, un sanglier est tué. Quelquefois, un chien est blessé. Et parfois aussi, c'est mon trophée, les cornes en spirale que l'on porte en triomphe. Mais c'est toi qu'il vise toujours. Voilà toute la vérité. Pourquoi? Par amour. Quelle est cette lueur là-bas? C'est le château de ta mère qui brûle. Qu'il brûle. Les châteaux sont faits pour ça. Pourquoi es-tu si triste? Ai-je trahi? Suis-je un traître? Dis-moi. J'aimais Dieu et j'ai vendu l'amour de Dieu pour écrire de beaux livres. Livres, n'y a-t-il pas assez de livres? Ai-je blasphémé contre la vie en tentant de fuir toute attache familiale, en fuyant, en changeant d'hôtel et de province aussitôt que je ne me sentais plus étranger au mur de ma chambre? Et surtout, tandis que d'autres dansaient, je pleurais les éternelles jérémiades de l'enfant mal conçu. Je ne me suis jamais aimé, mais je me suis cru supérieur parfois. À quoi donc? Plus noble que la bourgeoisie honnête où nous vivions. Plus haut que ceux dont le but était de goûter la vie et préserver la paix des leurs. Que m'ont donné les livres, sinon l'illusion d'être un prince
une irrémédiable distance entre moi et mes proches, ou bien quand je n'aimais plus me faire croire à mon rôle prophétique, quand je suis descendu. Ma fange n'était qu'une fange de théâtre, et je ne suis pas descendu assez bas. Tu crois que de nouvelles muses président à ton poème? Pauvre pédant, il s'agit toujours de la même histoire. Se réconcilier avec la mère patrie et voir le visage de son père. Voir le visage de son père. Tu ne saurais pas trouver d'autre fable à ton théâtre. Et en quelle langue chanter? En quelle langue chanter, si ce n'est dans la langue maternelle? De cela tu feras ton enfer. Chanter le désir du visage de ton père avec les mots maternels. Il faudra que tu aies longuement insulté ta patrie. Il faudra que tu aies craché des nuits entières sur les symboles de ta patrie. Il te faudra brûler le drapeau, renverser les urnes gothiques, raturer les icônes. Et quand le dégoût de ta mère patrie sera arrivé au point de non-retour, tu aimeras ta patrie au-delà d'elle-même. Tu la feras vivre au-delà d'elle-même, dans son idée. Tu seras le porteur de cette idée et on ne te confondra pas avec les imbéciles des défilés. Mais être réconcilié avec la langue maternelle, cela est-il encore possible? En français, un poème en français, cela est-il possible? Mais si tu chantais en arabe, cela ne serait pas plus juste. Aujourd'hui, les Algériens chantent en français pour retrouver le chant de l'Algérie véritable. Les Français doivent peut-être chanter en arabe pour retrouver le chant de la France. Le français des Arabes est plus français que jamais aucun poème français ne pourrait l'oser. 10e scène. Un lamento du fils. Appelons-la les sandales d'Empédocle.
chantera jamais le requiem des sacrifiés anonymes de notre temps. Qui chantera ce chant en l'honneur des inconnus, poignardés sur l'autel de nos cités, sans travail, sans droit, sans papier, sans image, sans voix? Les victimes de 14 avaient droit à de méchantes statues où la France de ses bras virils couronnait leurs martyrs. Les oubliés de la plus parfaite des guerres, la dernière, n'ont-ils pas droit à quelques couronnes séchées et quelques pleurs nationaux? Homosexuels déportés, vous avez tout au moins le droit de regarder passer la commémoration du haut de votre rancœur. On se souvient qu'il faut vous oublier dans la liste admirable des inconnus qui ont fait notre histoire. Harkis unijambistes, décorés de la bataille de la Marne, oubliés sur un quai du port d'Oran. Sénégalais, éborgnés pour fleurir le bonnet phrygien. Vous avez droit parfois à un alinéa au bulletin officiel. Le butin national s'enorgueillit chaque matin à l'ouverture des musées de ces œuvres que personne n'est venu réclamer au retour de Dachau. Mais vous, sacrifiez des manipulations financières. Vous, agneau bêlant sur le brasier du décompte des heures. Vous, hostie dans l'ombre qu'on ne répertorie même plus. Vous, nègres de nos halls d'entrée codés. Vous, quinquagénaires inutilisables, palestiniens au sens large, travailleurs à pleine main, Cheyennes et Sioux pittoresques, parqués dans les zones obscures de la relance économique. Vous, visage des soupiraux de la préfecture, qui chantera votre sacrifice? Celui qui montait au sommet de la pyramide se savait l'offrande d'un dieu, mais vous, vous êtes sacrifié au Baal le plus effroyable, l'homme moderne. Ne me demandez pas pourquoi j'aime que l'on me frappe. Ne me demandez pas pourquoi j'ai besoin d'être abaissé. C'est ma seule façon de dire si je suis de la famille des bourreaux. C'est malgré moi, malgré moi. Les flammes squelettes de Srebrenica, que les forces françaises avaient pour mission de protéger, j'ai décidé, quand j'ai vu leur visage en temps réel sur les écrans du village international, j'ai décidé que elles seraient mes parcs. Et les bonnes fées roses de mon berceau peuvent aller filer ailleurs les métaphores rances de leur mauvaise littérature, qu'elles disent à d'autres que moi, dans le style cristallin de la Madame de Sévigné, qu'ils défendront la vertu et le bon goût. Moi, les femmes squelettes de l'enclave zone de sécurité, sous le contrôle des forces blanches, ornées des lettres U et N, disent un mauvais roman où je ne veux pas avoir le beau rôle. Je me meurs d'un coup de poignard, non, je meurs de honte. Ma génération, c'est celle à qui on a appris dès l'enfance qu'elle n'avait pas de destin. Nous l'avons cru, nous le croyons, nous tétons cette charogne, nous croyons n'avoir plus d'étoiles. Voilà notre foi, l'obscur impérial. La pause sacrificielle est notre danse commune, et compter ceux qui sont morts déjà est notre grammaire. Ceux qui sont morts déjà, et qui étaient les meilleurs, je veux dire les poètes, chacun distillant sa ciguë, chacun de ceux qui ont déjà avalé la ciguë, sans que personne les regarde. J'en connais tant. Vous étiez ma génération. Nous avons pleuré sur les mêmes bancs d'école. Et j'ai appris votre mort par oui dire. Cadavre présumé. Retrouvé quelques mois plus tard sous le pont Marie, la préfecture de police a égrené ton carnet d'adresse que l'on n'avait pas effacé. Mais non, monsieur l'inspecteur, je ne sais rien. Rien, vous m'apprenez sa mort. J'étais sans nouvelles. Je ne sais pas. Je sais simplement qu'il voulait prendre sur lui la douleur du monde. Je sais que lorsqu'il disait « Je veux prendre sur moi la douleur du monde », les prêtres riaient, les artistes riaient, et la République riait de son obscène naïveté. Mais c'est ce qu'il disait. Parler pour ceux qui sont sans voix, prendre sur soi toutes les souffrances et les humiliations.
poussé, oui, sans doute, poussé à la baille par l'héritage de la culpabilité. Que voulez-vous, c'est la fin du siècle, l'heure des additions, le bout de la chaîne. Il avait écrit un long poème, certainement trop long, et publié à compte d'auteur. Un poème qui disait l'espérance. L'espérance vient à moi. On a eu de l'estime un temps, et puis on a relu Shakespeare. Ah, Shakespeare. Maintenant, je me sens seul, et je suis là des métaphores. Cette nuit, je rêve de ce lieu gris où d'autres éclopés viennent geindre et m'embrasser. Lieu souterrain comme il faudrait, tombe approximative. Et au-dessus de nos têtes dansent nos parents. Je vais souvent dans ce lieu sombre, une pissotière, un parking, vieux cinéma. C'est beau, ça sent encore la fébrilité. Chère malédiction, je te préfère à leur drogue parfaite. Intelligence, générosité, musique, chère malédiction, il est bon que tu murmures encore un peu dans mon oreille vieillie que je ne me suis pas confondu à leur abjection souriante. Chère malédiction, dis-moi, toi, qui étais le cher de mes compagnons, dis-moi que leurs abjectes consolations ne m'ont jamais tenté. Vous vouliez me voir mourir et me prendre pour tromper votre écœurement un peu de ce chagrin chantant. Vous vouliez ma chanson et je sens que je la donne, sans vouloir la donner, car je meurs en aimant la vie. Je dis que je me tuerais de honte, parce que de plus en plus souvent, je parle et je vois qu'on ne me comprend pas. Notre avilissement me fait horreur, et je ne trouve pas d'amis avec qui partager la haine que j'ai de mes parents. J'ai voulu racheter les crimes de mes parents, et j'ai échoué. C'est avec cela que j'écrivais, et c'est de cela que depuis le début j'aime mourir. Je n'aime que mourir. Je fuyais, vous fuir était mon poème, sentir la boue froide au fond d'un lac. Je la griffe et je l'étreins. L'odeur parfois de l'allumette craquée quand il fait très froid et que l'on attend un train. Être trop fatigué pour dormir, la gare de province fredonner. Ce petit dialogue avec un inconnu devant un distributeur de café en paille. Parfois, être frappé par un garçon sous et saigner tendrement. Tout cela, les animaux de la ménagerie, les objets de théâtre ébréchés en coulisses, l'iode de l'urine, le jasmin, l'eau verte, c'était goûter au poison amical. Ceux qui vivent, effarants, qui m'obligent à rire, qui me fait feuilleter trop vite les livres sacrés et parler pour m'étrangler de mots, ceux qui vivent, qui m'a chassé de toutes les maisons et qui m'empêchent de dormir 2 fois dans le même lit et qui fait que perpétuellement j'entretiens en grattant un bouton sur mon visage ou une estafilade sur ma jambe, ceux qui vivent. Je sais aujourd'hui que je pourrais tout aussi bien l'appeler mon déshonneur. Beaucoup de jeunes femmes m'ont aimé, mais un jour elles étaient mères et je surprenais ce regard tandis qu'elles faisaient le geste d'ajuster un petit manteau sur leur enfant. Va-t'en, me disait-elle. Mon déshonneur, une casserole à la patte du chien. Est-il vrai qu'il existe un pays, j'imagine les îles Féroé, où les fils d'assassins oublient les chansons dont on a envenimé leur jeunesse. Il ne faudra pas dire à mes cadets à qui j'ai fait d'imprudentes promesses, il ne faudra pas dire que ma gourde est vide et que je ne sais pas ravauder le fil de notre
console le leur. Vous avez trahi les pauvres, vous avez trahi les faibles, vous avez emprisonné les justes, vous avez exilé les poètes, et pourtant spéculé sur leurs œuvres. Vous avez découragé ma foi, et ma foi n'était pas plus forte que votre amertume. J'écrivais pour vaincre. Oh, je voulais vaincre. Éternelle histoire, tout cela. Quoi? Ils doivent chercher Dieu en eux-mêmes. Et c'est comme voir le reflet du ciel au fond d'un puits. Pourrais-tu dire quelque chose qui ne soit pas théâtre de la culpabilité, théâtre de l'héritage douloureux et théâtre de vengeance? Une chose qui soit bonne, sincère, simple, heureuse. N'as-tu pas assez pleuré? Dis-leur une chose sur quoi on puisse fonder encore un espoir. Dis-le, simplement. Ils l'entendront. Ton rêve se réalise. Tu es sur une scène de théâtre. Scène 11e. Une bonne parole. Parfois, je prends un café et je suis bien. C'est tout. Parfois, je devrais dire souvent, j'entre dans un café, je m'attable et je regarde autour de moi tous les autres, chacun avec ses larmes et ses espoirs. Je bois un café là, anonyme, et je suis bien. C'est une pause au cœur du travail et du deuil. Je veux dire que j'ai ressenti cela quand je m'accordais un instant pour moi-même, seul, quand l'œuvre réclamait un abrutissement absolu, et aussi dans les enterrements, avant ou après la cérémonie. On entre dans un café avec les cousins, ces gens qu'on ne voit jamais qu'aux enterrements et au mariage. On jauge l'extraordinaire différence des destinées. Je suis bien. C'est l'instant où la vie n'a besoin d'aucune justification. Le sentiment aussi d'être pardonné et de pouvoir pardonner. Tout se conclut là comme la fin d'un chapitre qui devient subitement plus léger ou plus lyrique. C'est moins que l'ivresse. Je suis bien, c'est tout. Et c'est assez pour valoir une vie entière. Cela vaut quelques sacrifices, cette douceur. Rien, jamais, personne ne pourra m'enlever cela. C'est le plus irréductible de ma foi. Ceci n'est pas une prophétie, je ne suis pas un prophète. Je ne saurais pas jouer au prophète, mais être l'âme qui parfois porte le prophète. Cela, comme tous, je le peux. J'entre dans un café, je commande un café, je bois un café, et je suis bien. Je suis un homme dans la foule. C'est bien. Je suis un homme dans la foule. Je suis fier d'être un homme dans la foule, qui regarde les autres hommes, eux aussi, solitaires et simples, dans la foule. C'est bien.
pas de masque en propre. Il tombe dans le masque pour en prendre un autre. Il n'est jamais à court d'invention. La vérité, elle, s'époumonne. Tranquille, l'hypocrisie change de porte-voix. Tartuffe ne ment pas, il vit dans la vérité des autres. Le juste tente d'établir la sienne. Elle sera fragile, ambiguë, elle sera mortelle. Le juste veillera comme une piéta, sa vérité à l'agonie que le temps aura crucifiée. Tartuffe est déjà sous les couleurs d'une nouvelle vérité publique. Aimons nos larmes, nous qui voulons vivre une vérité. Scène finale. L'irreprésentable. Vous verrez la raison de ce titre. C'est la fin. Je suis mort. Poignardé un jour dans une ville anonyme parce que j'avais aguiché un petit mal de mes regards tordus. Et voilà comment, saignant sur le trottoir, j'ai cru parler à mes parents, avant qu'un bouc vienne dire que ma douleur était imaginaire. Un metteur en scène m'a demandé un jour d'écrire une pièce pleine de choses irreprésentables. Je n'ai pas su. J'aurais pu écrire quelques didascalies délirantes. Un cadavre de jeune fille se décompose à vue d'œil. Un homme se noie en chantant une vieille chanson. L'amour naît entre deux êtres qui se voient pour la première fois. Un troupeau de chimères piétine un de mes meilleurs poèmes en pleine tempête. Un jeune homme aiguisé d'espoir aux portes de la grande ville. L'insatiable inquiétude d'un danseur professionnel dans les lieux nocturnes. Un père de famille qui met le feu à sa maison avec des prophéties absurdes. Le regard des siens. Comment le regard bat dans les tempes et comment on se réveille dans la nuit, s'assoit sur son lit, croise les mains dans le